This my sincere apology to the congregation that I will be speaking in my own mother tongue, so that I can express my message clearly and from the heart. Thank you for your understanding. Ni sa tiko saka na turaga na italatala, na turaga bale, na marama bale ena veiyasana vakaturaga, kei kemuni kece sara na mataveiwekani eda sa soqoni vata ena lotu ni vakasuka qele ena mataka nikua. O yau saka. Au tucake saka meu tauca na vosa vakavanua mai na yavusa vakaturaga o Qalitu, mai na koro ko Mavana. Na noqu turaga bale, Ratu Malakai Kauwale Tiragucaguca. E cavutu mai na tokatoka, yavusa Ratu, mataqali ko Tota, yavusa Qalitu, tikina ko Mualevu, mai na yanuyanu ko Vanuabalavu, ena yasana vakaturaga ko Lau. Na nodra yavu ni vale mai Mavana e vakatokayacataki ko Nadroga. Au na via tuvana vakalekaleka na nodra kawa, kau na lesu tale e muri ena va na itabatamata tabu saka yago. Ko Viliame Tila Gucaguca na imatai, e a vakawati kei na marama ko Kalena Toka. Ka luvedrau ko Laisenia Qarase na imatai. Ni mai leqa na marama oqo ko Kalena Toka, e a vakawati tale na turaga oqo ki vei Ilisapeci Nailoa. E lima saka na nodrau isolisoli: Uraia Waqavonovono, Wilisoni Lagi, Malakai Kauwale Tiragucaguca na imatai, Elenoa Tubuna kei Saimoni Watalevu. Ko Malakai Kauwale Tiragucaguca na imatai, na ikava ki vei iratou na veitacini vakatui se vakaturaga oqo. Na luvedrau ulumatua ko Viliame Tiragucaguca na ikarua, ko Viliame Tiragucaguca na ikarua, e a vakawati kei Merewalesi Kubunacagi Ratunigaloa ena yavusa vakaturaga ko Nadonumai ena koro ko Suvavou, ena matanitu saka vakaturaga ko Burebasaga. Eratou lewe walu na nodrau isolisoli: ko Akisi, Weka, Malakai, Sera, Sereani, Livai, Avikali kei Wilson. Ko Malakai Tiragucaguca na ikarua, na turaga da mai talaca tiko ena siga nikua. Na ikatolu ni qase vei iratou na mataveitacini oqo. E vakawati kei Sera Adimaiwai Sema ena yavusa Nabautolevu, koro Namalata, tikina ko Tavuki, na vanua ko Nacolase, ena yasana vakaturaga ko Kadavu. Ka ratou lewe ono na nodrau isolisoli: Akisi, Moriti, Seru, Wilsoni, Deka vata kei Viliame. Ko Malakai e cavutu mai ena vuvale vakaturaga vakatui ena loma saka ni yavusa vakaturaga o Qalitu. Na nodra itubutubu tukadra a taura na itutu vakatui Kubuca ena gauna ni nodra veiliutaki. Na tukadra e a taura tale ga na itutu vakatui Kubuca ena gauna ni nodra veiliutaki. Na nodra itubutubu turaga e a taura tale ga na itutu vakatui Kubuca ena nodra gauna. Ko Malakai e dua vei keitou na tauyavutaka na isoqosoqo ni koro ko Mavana e Brisbane ena 20 na yabaki sa oti, ka sa cici tu ena gauna oqo. O koya e dua vei ira na lewe vaka Eiki Lahi, a duruvesi ni yavusa vakaturaga era tiko ena taudaku ni veiyasai vuravura. Turaga mamarau ka dau veiwali. Kila na nodra veiwekani na itovo vakavanua ka dau veikauwaitaki na turaga dau loloma. Ni bera ni leqa, sa mai tatau toka vei au. Au veiwalitaki koya sara. Father, ko iko na moce ga, o sa na kau bulabula cake. Mani dua au vei rau mata veidredrevaki. Ko ni na vakataroga beka se ko cei ko yau, se cava na vuna au mai tucake kina meu tauca na vosa ni vakatatabu vakavanua oqo. Na neirau itubutubu kei Mudu e sema vakadra ki na loma ni vuvale vakatui Kubuca. E vakatalega kina na marama na tinai keirau. O koya kau tu doudou kina meu na yaga ca ena vakatatabu ni yavusa vakaturaga ko Qalitu. Sa mai tabalesi na yaloga tabu vakaturaga. Sa mai coki na iconi ni veiqaravi. Sa mai lala na itikotiko vakaturaga o Nadroga. Sa mai ciri galugalu koto na waqa vesi vakaturaga. Sa mai vakarewa na kena laca me sa gole yani na igolegole e kila duadua ga na Tamada vakalomalagi. Moce mada Ratu Malakai Kauwale Tilamutu. Ko na dau nanumi tu ga ena loma ni neitou yavusa. Ena vuku saka ni yavusa vakaturaga o Qalitu, o Tucake e Mucavuta, na vakatatabu ni vanua me baleta na turaga da sa mai talaca oqo. Sa vakasaka yaco tu na levu. I remember when the